tjej åt mig förut. Den där videon skulle jag sälja till. Gud, tjej var så jävla sjuk. Pappa skulle rusta till den här och ta strax. Birgitta, tack alla samtandi. Það er líka svo dæmi sem hendur sig svona gangandi. Það er bara hægt að ná kolbeinn að hefa sig. Hversu mikið að þessu verður að nota. Já, það er betra eitthvað meira heldur en minna. Já, það er alveg svo leggur að skjálta á náttan hér á ólinna. Já. Hvert hótt ruslat? Fucking fákjánar. Hvað? Það tók ruslatinn hérna til hérna. Já, það er að fyrir þá.